또 살던 지우이 아우다스민 카이 비다스민 너는 이 코멘츠 라 세시온 데 에스페란타 링구이스티코 우누 카이 니 하바스 트리 파롤란토인 카이 니 우누에 말롱게 프레젠투 이린 미 노미자스 키무라고 크리스토프 카이 니 에스토스 라 식시 에스토 카이 구이도스 라 식시온 Kun helpo de dogota kiu estas kase helpas la tutan organizon. Do unue ni havos Guilhermi Fiennes, kaj li estas asista instruisto pri socia antropologio en la Universitato de Manĉestro, kaj doktoriĝis pri temo de politika engaĝiĝo de esperantistoj en Francio. Ĵus ni povis legi lian interesan artikolon en Lopolopo, lingva problemoj kaj lingva planado. Kai due ni havos François Giacomo, kai li estas matematikisto kai lingvisto, kai doktoriĝis pri la evoluo de Esperanto, fakte ankaŭ pri lingvistatika temo, kaj cetere tiu verko ankaŭ estas tradukita en la japana lingvo. Do kiel konate li havas diversajn funkciojn en Esperanto-movado, kiel UEA, reprezentanto de UEA ĉe UNESCO aŭ sekretario de la Akademio kaj tiel. Kai tre ni havos la parolon de Marcos Kramer, kiu laboras kiel komputsciencisto en la Teknika Universitato de Dresdeno en Germanio. Do li okupiĝas pri logiko kaj pri logik-bazita analizo de argumentado. Do ankaŭ li estas membro de akademio kaj la nuna direktoro de la akademia sekcio pri ĝenerala vortaro. Do ni havas tre bonajn kvalifikitajn parolantojn kaj nun mi donas la vorton al la unua. Guilhermi Fiennes, mi petas. Saluton, ĉu vi povas aŭdi min? Do mi jam kunhavigas mian ekranon, espereble vi vidas miajn lumbildojn. Do saluton al ĉiuj. Mi nomiĝas Guilhermi Fiennes kaj hodiaŭ mi parolos pri ĉapitro kiun mi preparas por mia libro. Ekde 2015, kadre de mia fako pri socia antropologio, mi esploras la nuntempajn lingvojn inter Esperanto kaj politika aktivismo por maldekstraj movadoj kaj por libera programaro en Francio. Do mi bazis ĉi tiun studon ĉefe sur etnografia kamplaboro inter esperantistoj kaj Esperanto-asocioj en Francio. Dum mi fokusiĝis pri politikaj temoj kaj sekvis politikajn diskutojn en Parizo, mi ĉeestis kelkajn interesajn kaj eĉ amuzajn momentojn, en kiuj diskutoj en Esperanto rapide iĝis diskutoj pri Esperanto. Malgraŭ tio, ke mi ne estas lingvisto, mi konstatis, ke tiaj lingvaj diskutoj estis ankaŭ vere politikaj. Kaj surbaze de tiu konstato, mia prelego hodiaŭ pridiskutos lingvan aŭtoritaton, variecon kaj eraron en Esperanto. Pro la antropologia aliro de mia esploro, miaj datumoj venas el detala analizo de mia persona sperto ene de malgranda grupo da esperantistoj. Ĉi tiu analizo de interrilato ne celas bildigi la tutan Esperantujon, sed ebligas nin pli detale kompreni la nuancojn kaj manierojn en kiuj la lingvo estas vere uzata en la praktiko. Post prezento de unu el tiaj lingvaj diskutoj en Francio, mi parolos pri kiel Esperanto evoluas tra la tempo, komparante vortokreadon en Esperanto kun tiuj el aliaj lingvoj en Francio. Kaj poste mi proponos tri principojn por ke ni pli klare analizu lingvan aŭtoritaton en Esperanto. Do en novembro 2016 mi ĉeestis tre produktivan lingvan diskuton. Kiel ĉiu vendrede en Parizo, grupo de ĉirkaŭ 12 homoj kunvenis por la regula babilrondo en la sidejo de la asocio Sat Amikaro, kie oni diskutas en Esperanto pri temoj kiel klimatŝanĝo, la prezidentaj balotoj en Francio kaj nuklea energio. Tiusemajne la temo estis teknologio, gvatado kaj libereco. Kiam la babilrondo estis komenciĝinta, la ĉeestantoj estis surprizitaj de vizito de irana esperantisto, kiu estis vizitanta Parizon. Kelkaj homoj ĉe Sat Amikaro tuj iĝis scivolemaj, ĝuante la okazon por lerni pli pri Irano el lia perspektivo. Dum la debato, homoj kunhavigis siajn kontrastajn vidpunktojn pri kiel novaj teknologioj, kiel ekzemple sociaj medioj kaj kameraoj, kiuj rekonas vizaĝojn, samtempe ebligas homojn esprimi sin sekure
kai limigas iliajn liberecojn. Tiam la irana vizitanto aliĝis al la konversacio, rakontante pri kiel Usono uzis dronojn en la irana aerospaco por nepermesita gvatado. Kiel li klarigis, tiuj dronoj okazigis konflikton pri spionado inter Irano kaj Usono ĉe la Sekureca Konsilio de la UNO. La partoprenantoj de la debato montriĝis surprizitaj kaj interesitaj pri la temo, kaj dum pluraj el ili starigis demandojn pri la enhavo de ĉi tiu rakonto, la demando de Idris, unu el la partoprenantoj, kontrastis kun la antaŭa debato, kaj li demandis: ĉar ni parolos pri tio, kiel oni diras drone en Esperanto? Idris prave atentigis ke drono, la vorto uzata de la iranano, estas substantivo devenanta de la verbo droni, kiu signifus ke drono, la vorte, estas objekto dronanta. Laŭ la konteksto, oni povis kompreni kiel la iranano volis diri pri drono, sed Juliet, alia partoprenanto, ne ŝatis tiun vorteleton, kaj sugestis kroman eblecon, dirante: eble la ĝusta vorto estas droneo, kial ne? Sed Filip tui kontraŭis ŝian sugeston, asertante: kaj drono kaj droneo sonas kiel klaraj pruntepenoj de la angla, kiel la vorto dron, kiu ni uzas en la franca. Ĉi tiu ne povas esti ĝusta, devas esti alia vorto en Esperanto, laŭ li pli interacia. Post ĉi tiu argumento, la politika diskuto pri teknologio kaj gvatado fariĝis lingva diskuto pri dronoj kaj vortelektoj. Tamen, tiu levas alian demandon: kiel anstataŭ simple serĉi la ĝustan vorton en vortaro, esperantistoj ofte provas mem krei vortojn. Kaj por analizi tiun oftan praktikon, mi uzos la demandon starigitan dum la debato: kiel oni diras drone en Esperanto, kiel elirpunkto por diskuti kiel konstruita lingvo iĝas vivanta pere de sia ĉiutaga uzado. La antropologo George Marcus proponas ke en kunteksto de migrado kaj tutmondiĝo oni studu socian vivon per sekvado de homoj, objektoj kaj iliaj movoj. Adaptante la metodologian aliron de Marcus, mi proponas sekvi la vorton anstataŭ homoj kaj objektoj, kaj ĉikaze la vorto estas drone, por analizi lingvan aŭtoritaton, variecon kaj eraron. Por tio, ni revenu al kelkaj aspektoj de la origino de Esperanto. Por lanĉi la lingvon en 1887, Zamenhof eldonis libron enhavantan tri partojn: enkondukan klarigon pri la bezono de interacia lingvo, gramatikan sekcion kun la 16 bazaj reguloj kaj vortaron. Krom la skizo de Esperanto, Zamenhof ankaŭ redaktis la fundamentan krestomation, kiu temas pri kolekto de noveloj, poemoj, sciencaj artikoloj kaj legendoj, kaj li ankaŭ regule verkis artikolojn por Esperantaj periodaĵoj, kun la celo konstrui komencan korpuson en la lingvo kaj validigi la regulojn kiujn li proponis. Tamen, post starigi la bazojn por sia lingva projekto, Zamenhof insiste lasis la evoluon de la lingvo en la manoj de ĝia parolkomunumo. Male ol Schleier, la creinto de la volapuka lingvo, Zamenhof rifuzis konservi siajn proprietrajtojn sur la lingvo, por ke ĝi povu aparteni al siaj parolantoj. En la Bologna Declaratio, Zamenhof provis kai protecti la lingvon, kai malfermi gin al gia parol comunumo, declarante che li rifusas unu foio por cian, cium persona i raitoin, kai privilegioin relate tiun lingvon. Tiel Esperanto estas nenies propagio. La sama declaratio asertas che la fundamento de Esperanto estas netuŝebla, kai che malgrat tio, che la stilo de Zamenhof ne estas same netuŝebla, ĝi estas imitinda, pro la facto che tiui vercoi venas e la creinto de la lingvo, kiu plej bone konas ĝin. Tiel, kvankam la pozicio de Zamenhof donis iom da stabileco kaj direkto al la lingvo uzado, iu ajn referenco al li estas transdonata strikte kiel rekomendo, ne kiel neceso. Tiel ke la fundamento sole okupas la pozicion de oficiala lingvo aŭtoritato. Nacia kaj oficiala lingvoj ofte kalkulas je plenpovaj lingvaj konsilioj kaj similaj institucioj. La angla havas la British Council, la franca kalkulas je la Alliance Française kaj la Académie Française, la hispana havas la Academia Real kaj la Instituto Cervantes.
Chiar că el tiu instituții reguligas lingvoi, dom aliei el donas lernu libroi, promociis lingvoi, kai respondecas pri lingvo neveloi examenoi. Tia maniere, nacie kai oficiale lingvoi evoluas nature, tra sia ciutaga usado, sed sub atenta rigardo de fortai instituții, kiu calculas ie autoritato por taxi, ciu iu specifa lingvo uso, au vort electo estas justa, erara, al simple malsama o la cutima. Tamen, Zamenhof cae aliei esperantistoi istarigis la germon de la Academio de Esperanto en 1905. Gi plenumas sian rolon tra la perado inter la autoritat de la fundamento cae la liberezzo de ciu lingvo usantoi por daure disvolvigi la lingvo, garantiante che Esperanto estu ciam construata cae evoluigata. Sam kiel libera programaro, kiu estas tre populara inter junaj esperantistoj en Francio nuntempe, Esperanto tiamaniere iĝas kunlabora konstruado, al kiu ĉiuj lingvoj uzantoj teorie rajtas kontribui. En tiu senso, la Akademio naskiĝis jam eksprimante kontesteblan aŭtoritaton, intense dividante sian aŭtoritaton kun la lingvo uzantoj. Revenante al mia rakonto pri la metalingvistika diskuto ĉe Sata Mikaro, char neniu certis pri la giusta vorto por paroli pri drone, Filip ironie clinis sian capon antau une la votaroi sur la tablo, cae diris, char ni ne sias la respondon, ni controlo la PIV, nian biblion. Do, malgrau la amplexo de citiu vortaro, Filip trovis nec dronon, nec droneon, kiu signifas ke au la vortaro ne esis cistatigita, au ke citiui due blezoi ne taugis. Dume, aliei partoprenantoi de la Babirondo controlis la Grand Dictionnaire Français Esperanto kaj la retan vortaron. Taipante drono ĉe reta vortaro, Idris ne trovis rezulton, sed taipante drone en la angla, li ja trovis du eblojn, droneo kaj spavo, sekvita de la klarigo. La vortradiko spav estas mallongigo de senpilota aera veturilo aŭ de senpilota aviadilo. Pos quiam li laute legis la clarigon, la lie partoprenantoi de la Babirondo debatis pri quium vorton ili preferis. Filip assertis que droneos sonas iom tro angle por esse vera esperanto, dum la plei parto de la partoprenantoi sin esprimis dirante, vi pravas, mi anco preferas spavon. Finfine, revenant a la politica racconto pri usona spavoi en Irano, la irana visitanto diris, por mi ne veres gravas la vorton quium usas, condice che ne comprenu unu la lian, cio glatas. Tamen, Idris cae Juliet reinfazes che ili preferas usi la vorton spavo, ec de tiam, cae tio devigis la irananon fari la samon dum la sequo de sia parolado. Tiel metalingvistica exerzo, ciam oni usas la lingvon por pridiscuti la lingvon men, esas ordinar agado farata de parolantoi de iu ain lingvo. Tamen, kio estas rimarkinda en ĉi tiu situacio, estas kiel esperantistoj ofte provas elpensi vortojn anstataŭ serĉi iam ekzistantajn, kaj kiel poste ili demokratie elektas kiun vorton uzi anstataŭ simple sekvi la aŭtoritaton de la vortaro. Kompreneble, vortkreado, necerteco pri vortprovizo kaj disputado pri kiun vorton uzi ne estas ekskluziva trajto de Esperanto. Tuŝante zorgoin relate al imperiismo, lingvo usantoi ofte creas neologismoin por eviti la trudadon de imperiismo e lingvoi en la concerna lingvo. Sur base de sia campo laboro en la mediterranea insulo de Corsico, la antropologo Matei Candea prescribas kiel la parolanto de la corsica lingvo strebas por distingi sian lingvon de la França kaj de la Itala pere de la creado kaj desvastigado de neologismoin. Do e la exemplo que un li analizas, essas vorto que es escrita en la naudeca yaroi. La unua esas skagnino, defena de la vorto skagno, tirkesto, por paroli pri cassette bando en metafora maniero, kiel tirkesteto. La dua estas vorto por renome televidilon, kiel spichafono, la vorte spegul telefono. Citiui du corsicae neologismoi, celis anstatauigi vortoin quium la corsicanoin antaue usis en la franca lingvo, pro la manco de vortoi por referi al citiui tecnologioi en la corsica.
La sama strategio estas uzata ekzemple de francparolantoj kaj de la Academie Française por eviti anglismoj en la franca. Ekzemple anstataŭigante Walkman per baladeur kaj email per courriel. Kelkaj el tiuj neologismoj, kiel Alexandra Jaffe argumentas, estas pli sukcesaj kaj iĝas multe pli uzataj ol aliaj. Tiusence la korsika vorto spiĉafono ne populariĝis, kaj korsikanoj daŭre uzas la francan televizion. Disputoj pri vortkreado ankaŭ respegulas pli ampleksajn politikajn konfliktojn ene de iu parolkomunumo. Kiel Marion MacDonald montras rilate al la bretona lingvo, estas almenaŭ tri grupoj kiuj batalas por havi aŭtoritaton sur la lingvo. MacDonald faris etnografian esploron en Bretonio en la dua duono de la okdeka jaroj, kaj ŝi analizis kiel du grupoj de akademianoj batalas pri kiu pli ĝuste komprenas la lingvon. Unu el ili estas la universitatanoj de Rennes, dum la alia estas el la universitato de Pest. Tamen, ĉi tiuj grupoj estas farataj ĉefe de nedenaskaj parolantoj de la bretona. Aliflanke estas la grupo de la denaskuloj, kiuj estas plejparte kamparanoj, kiuj ne havis aliron al universitata edukado. Do, kiu rajtas decidi kiu estas ĝusta aŭ malĝusta lingvouzo en la bretona, kaj kiu rajtas kontroli neologismojn? Finfine, kiuj estas la kernaj uzantoj de la lingvo, kiuj parolos en radioelsendoj kaj verkos vortaron. Tiamaniere, la kreado kaj disvastigado de neologismoj en la bretona dependas je la politika batalo inter la tri grupoj kiuj asertas aŭtoritaton sur la lingvo. Pri la korsika, malgraŭ tio ke pluraj korsikanoj subtenas lingvo uzado kaj vorton, kiuj estas aŭtentike korsikaj, kelkaj neologismoj estas konsiderataj tro maloportunaj por iĝi vaste uzataj. Intertempe en la franca, protektantoj de la lingvo provas krei kaj subteni originale francajn sinonimojn por kontroli la influon de anglodevenaj vortaro. Revenante al Esperanto, disputoj pri kiu havas aŭtoritaton por krei kaj disvastigi novajn vortojn ankaŭ ekzistas kompreneble. Kaj la debato pri la uso de drono, droneo, senpilota viadilo kaj spavo estas rezulto de tio. Ankaŭ estas inter esperantistoj tiuj kiuj defendas malsamajn alirojn al la lingvo, kaj mi ŝatus analizi tiujn alirojn por ke ni pli bone komprenu kiel la lingvo evoluas. Ĉar Zamenhof klopodis teni la lingvon laŭeble plej alirebla, ĉiuj rajtas same kontribui al ĝia evoluado, ekzemple proponante vortojn por nomi teknologiajn aparatojn ankoraŭ ne nomitajn en Esperanto. Tion mi priskribas kiel la principo pri fleksebleco. Ĝi ebligas ke konversacioj en Esperanto daŭru, kondiĉe ke la babilantoj komprenu unu la alian, kaj malgraŭ tio ke ili ne certas pri la ĝusteco de iu specifa vorto aŭ esprimo. Tamen, kiel en ĉiuj lingvoj, estas ankaŭ kriterioj kaj mekanismoj por ke Esperanto estu stabila kaj kohera. Alikaze, se lingvo estus vere ĉiam ŝanĝiĝanta, ne eblus interkompreniĝo aŭ vera lingvolernado. Pro tio Zamenhof ankaŭ kompilis universalan vortaron, enhavante bazajn radikojn. Tion mi nomas la principo pri origineco, kiu temas pri teni la lingvon laŭeble plej proksime de la originala kreaĵo de Zamenhof. Intertempe, alia kerna trajto de Esperanto estas sia internacieco, ĉar por vere esti facile komprenata de pluraj homoj el la tuta mondo, la radikoj uzataj devas esti laŭeble la plej internaciaj, tiel ke la lingvo estu rapide lernebla. Do, mi credas ke teknologio donas al ni interesan elirpunkton por montri la funkciadon de ĉi tiuj tri principoj. Droneo pli proksime rilatas al la principo pri interacieco, estante bazita sur la vaste uzataj drone en la angla kaj ton en la franca. Aliflanke, spavo pli proksimas al la principo pri origineco, kiel komentaĵo de fundamentaj radikoj. Drono tamen pli rilatas al la principo pri fleksebleco,
chat temas pri simple kaj rapide adapti la originalan anglan vorton al Esperanto sen multe strebi por ke ĝi estu ĝusta, esperante tut simple ke ĝi estu komprenebla. La samo okazas kiam temas pri aliaj lastempaj teknologioj nenomitaj de Zamenhof. Ĉu la angla tablet estus tableto, la malgranda tablo, platkomputilo, tabulkomputilo aŭ komputileto? Kio pri la angla vorto software? Ĉu programaro aŭ softvaro? Kompreneble, la elekto pri la plej ĝustaj vortoj por nomi aĵojn ne estas limigita de novaj teknologioj. Pensante pri la angla hospital, ĉu la plej ĝusta traduko estus la originala kaj fundamenta malsanulejo aŭ la plej internacia hospitalo? Kaj rilate al la nomado de lokoj, ekzemple, ĉu la ĝusta esperantigo de la urbo Liverpool en Anglio estus Liverpoolo, Liverpoolo aŭ kiel mi jam aŭdis antaŭe, repatbaseno? Por konkludi, denaskaj parolantoj estas ofte tiuj kiuj havas kiuj estas konsultataj, kiam oni ne certas pri specifa lingvouzo aŭ vortelekto. Tamen, la fakto ke Esperanto denaskuloj ne estas konsiderata kiel lingvaj aŭtoritatoj, kiel iam montris Ken Miner kaj Sabine Fiedler, kaj la limigita aŭtoritato de la Akademio igas Esperanton produktiva elirpunkto por diskuti lingvan aŭtoritaton. Transdonante la lingvon kiel kolektivan posedaĵon al ĝia parolkomunumo, Zamenhof rezignis pri la ekzisto de centrigita kaj nediskutebla lingva aŭtoritato. Tiamaniere Esperanto realigas demokratian komunikadon, ĉar ĝi kreas spacon kie ĉiuj lingvoj uzantoj povas kontribui al la lingvo kaj havas la eblon sugesti la uzadon de unu vorto anstataŭ alia, tiel ke ĉiuj povas sin esprimi pli libere, sen esti neprejuĝitaj kiel malbonaj lingvaj uzantoj. Tamen, tiu libereco kontribui al la lingvo manifestiĝas pere de tri principoj proponitaj de Zamenhof mem, sed sen uzi tiuj nomoj: la principoj pri fleksebleco, pri origineco kaj pri internacieco. Anstataŭ komplementi unu la alian, tiuj principoj estas ofte konkurencaj, kiu igas Esperantujon lingva batalkampo, kiel manifestiĝas de subtenantoj de la bona lingvo al naistoj kaj priistoj. Tiusence, Esperanto repolitigas interkulturan komunikadon, instigante homojn pensi pri la rolo de lingvoj, interkompreniĝo kaj egaleco ĉiam kiam oni uzas la lingvon kaj skribe kaj parole. Ĉar ĉiuj povas kontribui al ĝia daŭra evoluado, ĉiuj vortoj skribataj aŭ parolataj en Esperanto estas ne nur lingvaj esprimoj, sed ankaŭ politikaj, kaj tiuj tri principoj kiujn mi proponis por la analizo de lingvo uzado celas klarigi tion kiuj kontrastaj fortoj kaj sintenoj konstituas la necentrigitan aŭtoritaton kiu regas komunikadon en Esperanto. Dankon. Kaj ĉi tie estas kelkaj referencoj kiujn mi povas montri poste. Do, nun mi kontrolas la demandon ĉi tie. Kiom grade la preskribo de la epizodo en la satsidejo en Francio estas influata de la franca aliro al anglodevenaj neologismoj, via opinio? Do, unu el la kialoj por ke mi decidis fari mian kampo laboron en Francio estas tiu tre interesa rilato de francoj kun lingvo ĝenerale, ne nur kiel kun regione lingvoj kiel la bretona kaj korsika kaj okcitana, sed ankaŭ kun la franca mem. Do mi vere ofte vidis tiun defendan rilaton de francoj rilate al siaj lingvoj kontraŭ plurfoje la angla. Do mi dirus ke estas granda influo, sed mi ankaŭ vidis tiujn debatojn ankaŭ inter esperantistoj el aliaj naciaj fonoj, kiam ili provas serĉi vortojn kiuj sonas pli esperantaj kaj kelkfoje malpli internaciaj, ĉar ili uzus tiujn komentaĵojn de radikoj kiu igas la vorton ne nepre klara por
comentando, por exemplo. Então, tanto para a demanda. Então, a dua demanda é quem publicou via livro. Tu vi povas doni que ele informa em Paris? Então, tio, essa é boa demanda. Mi nun pretigas la libro por la eldonado. Mi jam havas contracton kun eldonejo kaj mi eldonos ĝin en la angla, ĉar ĝi venas el mia doktoriĝa disertaĵo. Do kiel mi diris antaŭe, mi finis mian disertaĵon pri socia antropologio en la Universitato de Manĉestro pasintjare, kaj mi havas kontrakto kun la eldonejo Palgrave Macmillan por publikigi mian libron venontiario. Do, mi devas fini la lastan version de la libro en februaro, kaj poste ili revizios, kaj verŝajne publikos ĝin. Do, mia libro temas ĉefe pri tiu kamplaboro kiun mi faris en Francio, sed mi ankaŭ ĉeestis, kiel mi diris antaŭe, laŭ la metodologia aliro de George Marcus, mi ankaŭ ĉeestis plurajn Esperanto-renkontiĝoj alilande kaj universalaj kongresoj, kaj restis dum unu monato en Roterdamo en la sidejo de UEA kaj Tejo, kaj mia libro estos la rezulto de tiu datumkolekto pri politika engaĝiĝo de esperantistoj, pri kiel la lingvo evoluas tra la tempo, kaj pri kiel esperantistoj rilatas kun ideoj pri interakcieco kaj kosmopolitismo kaj tio plu. Do, alia demando. Ĉu internacieco ne malfermas la pordon al angla Esperanto? Mi kredas ke jes. Mi persone ne pensas ke tio estas nepre problemo, sed mi vidas ke, ekzemple, kiel mi sugestis antaŭe, la afero pri hospitalo kaj malsanulejo. Pri kiel mi laŭ tio kion mi esploris pere de dokumentoj en la arkivoj de Sata Mikaro kaj de Esperanto France en Francio, en Parizo, antaŭe en 1970, ekzemple. Pluraj la plejparto de homoj kiuj parolis pri malsanulejoj uzis la vorton malsanulejoj. Kelkfoje mi vidis kuracejo, sed en la 70 jaroj mi neniam trovis en dokumentoj la vorto hospitalo. Nuntempe ni trovas ĝin multe pli ofte, ĉefe en parolo uzado de la lingvo kaj ankaŭ skribe en sociaj retoj. Kaj mi imagas ke ĉar estas multaj esperantistoj nuntempe, ĉefe la junuloj kiuj parolas la francan, la anglan, mi imagas ke la influo de la angla sur Esperanto estas pli granda nuntempe ol antaŭe. Ankaŭ ĉar komence la influo de la franca sur Esperanto estis grandega, laŭ tio kiun Zamenhof mem agnoskas. Do, la principio de interacismo nuntempe signifas anglismo. Ĉu tio estas la futuro? Ĉu kreo de homonimoj ne malutilos la kalecon de Esperanto? Mi pensas ke tio eble estas la futuro, jes? Sed mi ne scias ĉu tio malutilos la karecon de Esperanto, ĉar estas, kiel mi diris antaŭe, multaj junaj esperantistoj kiuj ĉefe la junuloj, mi vidis tion multe pli ofte inter la junuloj, kiuj ili simple volas amikiĝi, simple volas uzi la lingvon por amuziĝi kaj por babili. Do pluraj homoj volas ekzemple legi literaturon en Esperanto, sed inter tiuj kiuj simple volas esi sociema pere de la uzado de Esperanto, pluraj el ili simple volas uzi la lingvon kaj komunikiĝi. Kaj se ili kapablas fari tion, adaptante vortojn el la franca kaj la angla, sen tro strebi por ke ĝi estu ĝusta, ili ofte faras tion. Do, mi ne vere taksas tion ĉu problema, ĉu bona afero, sed mi nur konstatas ke tio povas esti tendenco. Do, mi ne asertas ke tio estas tendenco internacia, ĉar mia esploro estis ĉefe en Francio mem, kaj tio estas tre forta trajto de esperantisto en Francio, sed mi ne povas aserti ke tio okazas ankaŭ en aliaj lokoj. Dankon pro la demando.
to la lia la democratizo en la discuto pri neologismo shainas havi kiel konsekvencon ne senĉesa en diskuto pri la lingvo uzo anstataŭ uzi la lingvon por aliaj celoj. Yes, mi pravas. Yes. Do, estas tiu la tiel nomata leĝo de Tonio, kie pluraj homoj uzis Esperanton por paroli pri Esperanto mem. Do, alia demando. Ĉu vere la angla povas esti internacia? Do, mi pensas, ke tiu ne estas demando kion mi povas respondi mem, ĉar ĉi tie mi provas montri la vidpunkton de tio kiun mi esploris, de tio kiun mi intervjuis, kaj mi estis en Francio dum tuta jaro por ĉiutage vivi kun tiuj esperantistoj, por lerni pli kun ili, kaj la plejparto el la esperantistoj kiuj mi konis en Francio kelkfoje iomete rezistis la influon de la angla en la franca, sed generale ili ne vere kontraŭis la uzadon de la angla. Do eble pro tio ili ne vere trovis la anglan kiel problemo. Kaj por ili kaj Esperanto kaj la angla povus esti internacia, sed por malsama kialo. Do mi pensas, ke tio estas la fino de mia tempo. Dankon al ĉiuj pro la demandoj kaj pro via ĉeesto.